Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada kesempatan kali ini saya akan mengunboxing drone SG906. Ini drone saya pesan dari Cina. Oke, langsung saja kita buka. Kita koyak robek saja. Oke. Seperti ini. Ini warna black, 4K WiFi. Langsung saja kita buka. Ini remote. Ini drone-nya teman-teman. Sangat bagus sekali. Ini baterainya. Oke, kita letak dulu. Ini ada buku panduan manual. Kita dapat baling-baling cadangan. Lengkap sama bautnya. Ada kabel charger untuk pengisian baterai, 4 obeng bunga. Dan masih ada lagi.
Ini untuk letak handphone. Ini kita gunakan baterai baterai 3A 4 biji. Sebelum baterai kita pasang, kita lepaskan ini dengan jalannya dulu teman-teman. Ini kameranya, dan juga ada sensor di bagian bawah.